Rey vencedor. Todos juntos. Cristo Rey vencedor, Cristo Rey vencedor, tu victoria es mi victoria, Cristo, Cristo, Cristo Rey vencedor, Cristo Rey vencedor, tu victoria es mi victoria, Cristo, Cristo. ¡Hey! Aleluya. ¿Están listos para saltar? Porque esta noche hay una fiesta. Aleluya. El Señor es todopoderoso. Nos ha librado del pecado. Lo que se canta en el cielo, cantamos en la tierra. Al que se adora en el cielo, adoramos en la tierra. Lo que se canta en el cielo, cantamos en la tierra. Al que se adora en el cielo, adoramos en la tierra. Al Santo digno, al Cordero que vive para siempre. Hacemos fiesta, hoy hacemos una fiesta. Unidos hoy danzamos, con gozo celebramos. Oh, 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 fiesta, hoy hacemos una fiesta. En la tierra cantamos y juntos gritamos. Oh, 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 oh. Hacemos fiesta. Lo que se canta en el cielo, cantamos en la tierra. Al que se adora en el cielo, adoramos en la tierra. Lo que se canta en el cielo, cantamos en la tierra. Lo que se adora en el cielo, adoramos en la tierra. Al Santo, a sus manos, digno, al Cordero, todo, que vive para siempre. Hacemos fiesta, hoy hacemos una fiesta. Unidos hoy danzamos, con gozo celebramos. Oh, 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 fiesta, hoy hacemos una fiesta. En la tierra cantamos y juntos gritamos. Oh, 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 oh. Aleluya. Hacemos fiesta, Señor, en tu casa. A ver, la iglesia canta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. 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 Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. Hacemos fiesta. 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 Oh, fiesta. Hoy hacemos una fiesta. Unidos hoy danzamos, con gozo celebramos. Oh, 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 fiesta. Hoy hacemos una fiesta. La tierra. Preparemos el camino, Cristo viene ya. Preparemos el camino, Cristo viene ya. Anunciemos su venida en todo lugar. Que se abren las puertas, el viene ya. Volveremos a adorarle por la eternidad. Díselo. Viene ya mi amado, pronto lo veré. Viene ya mi amado, pronto volverá. Y voy cantando, gritando, celebrando su victoria. Viene ya mi amado, Cristo viene ya. Preparemos el camino, Cristo viene ya. Anunciemos su venida en todo lugar. Si abren las puertas, el Rey viene ya. Volveremos a adorarle por la eternidad. Como dice, viene ya mi amado, pronto lo veré. Viene ya mi amado, él pronto volverá. Y voy cantando, gritando, celebrando su victoria. Viene ya mi amado, Cristo viene ya. El Señor viene pronto. Él vendrá a rescatarnos. Nosotros tenemos que esperarle con gozo, con alegría, con alabanza. Amén. Tenemos que esperarles felices. Tenemos que esperarle con esas ganas de adorar al Señor. Volveremos cantando. Volveremos saltando. Aleluya. Y volveremos con gozo. Y volveremos gritando. ¿Quién vive? A su nombre. Grito de júbilo. Viene ya mi amado, pronto lo veré. Viene ya mi amado, pronto volverá. Y voy cantando, gritando, celebrando su victoria. Viene ya mi amado. Todos. Cristo viene ya. Cristo viene ya. Cristo viene ya. Aleluya. Aleluya. Vamos a seguir adorando al Padre. Amén. O ya se cansaron. ¿Podemos con más? Amén. Gloria a Dios. Entonces vamos a seguir. Alguien es libre, puede alzar la mano. Somos libres. Amén. Gloria a Dios. Yo sé que se saben esta canción, la mayoría. Quiero que me acompañen. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy llamado, porque soy llamado. Yeah. El que es libre, un grito de júbilo. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río y sanidad en las aguas. Queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir Libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río y sanidad en las aguas. Queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río y sanidad en las aguas. Queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Yeah. Somos libres, ya somos libres, amén. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. El pueblo dice libertad. Hay libertad, hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad. Puedo danzar en la casa de Dios, puedo danzar en la casa de Dios, puedo danzar y disfrutar. Puedo saltar en la casa de Dios, puedo saltar en la casa de Dios, puedo saltar y disfrutar. Puedo gritar, gritar, puedo gritar en la casa de Dios, puedo gritar y disfrutar porque somos libres. Somos libres, decláralo por su sangre. Libre soy, somos libres, somos libres por tu sangre. Libre soy, libre soy. Aleluya, seguimos. Hosana en las alturas, Hosana al Rey de salvación, amén. Él es el único digno y honra de toda la alabanza. Levantamos un clamor por sanidad y redención. Muéstranos lo que tú ves, los secretos de tu corazón. Un pueblo unido pide hoy tu libertad y salvación. Ármanos con tu valor, lo que deseamos es revolución. Que el cielo se parte en dos, inúndanos, en el desierto broten ríos. Vida sopla hoy, Hosana al Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey, Hosana al Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Levantamos un clamor por sanidad y redención. Muéstranos lo que tú ves y los secretos de tu corazón. El pueblo unido pide hoy tu libertad y salvación. Ármanos con tu valor. Lo que deseamos es revolución. Que el cielo se parte en dos, inúndanos, en el desierto broten ríos. Vida sopla hoy, Hosana Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana Jesucristo, Jesucristo es Rey, Hosana Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana Jesucristo, Jesucristo es Rey, Él es Rey, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Los alegres, un grito de júbilo. Alza tus manos y díselo. Hosana, Hosana, Hosana al Rey. Hosana, Hosana, Hosana. Si cantamos Hosana, Hosana, Hosana. Sí, sí, sí. Hosana. Las palmas. Hosana, Hosana al Rey. Hosana Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana Jesucristo, Jesucristo el Rey, Hosana Rey de salvación, Hosana Dios altísimo, Hosana todos, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Él es Rey, aleluya. Dale ese aplauso al Señor con todas tus fuerzas. Aleluya, Él es el único digno. Ahora les voy a pedir que puedan levantar sus manos. Vamos a cantar una adoración más para entrar al tiempo de la palabra. Amén. Y que entres un momento más en la comunión con el Padre. Que los que han llegado recién puedan entrar en comunión con el Padre y decirle que lo amas al Señor. Amén. Oh, aleluya. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Llena este lugar de tu presencia, haz descender tu poder a los que estamos aquí. Y creo en ti, Jesús, y lo que harás en mí. Y creo en ti, Jesús, Maravilloso Jesús, milagroso Señor. Y solo llena este lugar de tu presencia y al descender tu poder a los que estamos aquí. Y creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Y creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí, en mí, en mí. Levanta tu voz y díselo. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe nuestra unción, Padre. Recibe nuestro clamor. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Y creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí, en mí, en mí. Dale un aplauso al Señor. Aleluya. Bueno, vamos a entrar a la palabra de Dios. Vamos a invitar a nuestro hermano. Hola, hola, hola. Hola, sí. Muy buenas noches, hermanos. Qué gran bendición que todos estemos alabando, glorificando el nombre de Dios. Amén. Esta noche tan especial con nuestro seminario bíblico, conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. El día de ayer tuvimos la primera noche. ¿Escucharon bien la palabra de Dios? ¿Recuerdan que compartió el pastor? Amén. De verdad, Dios tiene un gran propósito en nuestra vida, hermanos. Y hoy, de verdad, también Dios va a trabajar grandemente. Por eso pido a todos los hermanos que puedan abrir su corazón y así poder juntos ser bendecidos por la palabra del Señor. Amén, hermanos. Esta noche también el pastor Salvador Pérez, quien nos está visitando de la Iglesia Misión Buenas Nuevas, Querétaro, en México, nos está compartiendo. Tristemente hoy es la última noche, pero aún así, hermanos, queremos invitarles a que estén constantemente visitando nuestras redes sociales o la misma Radio Generación de Fuego Online o Radio Jerusalén Radio en Bolivia. A través de esos dos medios estamos transmitiendo el seminario y con traducciones tanto en aymara y en quechua. También pueden visitar las redes sociales como Facebook y YouTube en la Iglesia Generación de Fuego o Misión Buenas Nuevas. A través de esos medios también los hermanos están escuchando la palabra de Dios. Amén, hermanos. Entonces, esta noche quiero, primeramente, por favor, juntos brindar un fuerte aplauso al Ministerio de Alabanzas ASAF, que nos han interpretado el tiempo de alabanzas. Esta noche quiero invitar al diácono Alberto Mamani, quien nos va a compartir su testimonio. Vamos a recibirlo, por favor, con fuertes aplausos. Adelante, diácono. Buenas noches. Por la gracia de Dios estoy aquí. Me veo que Dios ha trabajado hasta ahora, así pienso. En el año 1998 he recibido la salvación. ¿Por qué, por qué yo digo esto? Porque también estoy feliz, porque si no hubiera recibido la salvación, yo creo que no hubiera estado aquí. Pero no sé si puedo contar todo, pero creo que antes de recibir la salvación, mi papá y mi mamá, ellos creen, ¿no? O sea, iban a la iglesia católica. También mi papá tenía dos amigos, uno era pastor y otro era sacerdote, ¿no? Por eso el sacerdote venía para poder bendecir la casa. También así nosotros hacíamos como pedíamos perdón, ¿no? Y otra oportunidad venía también el pastor, también el pastor nos hacía leer la Biblia, todo así, ¿no? Por eso teníamos dos, mi papá tenía dos amigos. Por eso desde aquel tiempo yo empecé a creer en Dios, o seguir la palabra de Dios, o seguir a Dios, ¿no? Pero pasando un año, o sea, unos años, más o menos ya era adolescente, ya joven ya, por eso a veces iba a la iglesia católica y a veces a la iglesia evangélica, así. Pero en el año 1994, más o menos aquel tiempo pensé yo, ¿qué voy a hacer yo si, digamos, un día voy a ir al cielo o al infierno? ¿No? Así yo pensaba, porque una vivía en otro, me he ido a otro país, ¿no? Por esa razón pensaba, porque tenía un dolor de cabeza, parece. Iba a la, cada 5 de la tarde los sábados, siempre paraba en el hospital. Pasó una, no sé, varios tiempo, pero un día yo fui a al hospital, ¿no? Pero cuando llegaba al hospital, cuando veían mi resultado, ¿no? Dice que no hay nada, dice. Tú no tienes nada, me dijeron, ¿no? Pero si no tengo nada, entonces, ¿qué voy a hacer? Pero pasando un poco de tiempo, el doctor, creo que he visitado varios doctores, entre ellos vivía en San Pablo, Brasil, entonces varios amigos también, quienes trabajaban como doctor, casi varios lugares he entrado, ¿no? También he pasado por tomografía computarizada, varias cabezas, pero hay solo un problema ahí, sinusitis, dice, nada más. Todo está bien, pero parece que todo está así, ¿no? Aquel tiempo pensé, última palabra, como iba al hospital, una receta, un último era, ¿no? Ahí dice que tenía que ir a psiquiátrico, dice. Cuando esa mañana he ido a psiquiátrico, ¿no? Tenía que ir, pero esa mañana yo pensé, si yo voy a psiquiátrico, creo que me van a encerrar, porque ya piensan que soy loco. Entonces me van a encerrar, después nunca más puedo salir, porque nadie va a venir a verme también. Así pensaba. Ya por esa razón ya empecé a ir a la iglesia evangélica. Pero un día le pregunté a un amigo quien iba a la iglesia Pare de Sufrir, ¿no? Yo le dije, amigo, una persona que mató, una persona que robó, una persona que ha hecho tanta maldad, ¿esa persona cree que va a ir al cielo? Yo le pregunté, ¿no? Él me dijo que sí, va a ir al cielo, dice. Pero yo no le dije de mí, solo yo le pregunté, una persona así tan malo, o sea, está lleno de maldad, ¿esa puede ir al cielo? Dijo que sí, puede ir. Entonces, ¿cómo puede ir? Yo le pregunté, ¿no? Bautizando, entonces ya puede ir al cielo, dice. Entonces, desde aquel tiempo yo empecé a frecuentar a la iglesia, ¿no? Porque yo, claro, yo no hablaba verdad, ¿no? Porque, aunque, claro, tenía que decir a mi amigo, yo soy esa persona tan malo y tan perverso, pero yo, escondida, de otra persona preguntaba, ¿no? Porque dentro de mi corazón había lleno de maldad, lleno de odio, enojo, todavía, ¿no? Por aquel tiempo empecé a ir a la iglesia. Se llamaba mi iglesia Bautista Renovada. Un día ya me tocó para ir a hacer bautismo, ¿no? Curso de bautismo. Pasé curso de bautismo, llegó el día, cuando llegó el día que tenía que bautizarme, ¿no? El diácono de la iglesia, ¿no?, me dijo, el que me instruye, ¿no? Tú tienes que venir de mañana, se van a bautizar, por eso con ropa oscura. Después de bautizar tiene que ya colocarse ropa blanca, dice, como ángel, para ir al cielo ya. Por ello le dije a mi jefe donde trabajaba, yo le dije, por favor, ¿me lo puedes comprar ropa? Porque ahora yo no puedo, pero con tu tarjeta compra todo, todo blanco, desde pie hasta, ya, hasta la camisa blanca, ¿no? Todo blanco, yo blanquito estaba cuando he salido, ¿no? Pensaba que desde aquel tiempo, como mi amigo también había dicho que nunca más iba a tener pecado, ya era libre del pecado. Pero pasó un día, 2 días, 3 días, ya he cometido pecado. Después de cometer pecado, yo le pregunté al pastor, nuevamente y fui, ¿no? Le dije, diácono, tengo pecado. Entonces me preguntó, ¿hace cuánto fuiste bautizado? Ay, perdón, no quiero... Perdón. Quiero hablar de Dios, pero diablo también me llama. Siempre interviene el diablo, ¿no? No quiere que hable. Pero así pasó, ¿no? Ya me he olvidado, pues, este diablo. El pastor me dijo, ¿no? Ese diácono me dijo, lea la Biblia 10 veces, después hablamos, me dijo, ¿no? Entonces yo leí 10 veces la Biblia, ¿no? Sobre bautismo de Jesucristo. Jesucristo fue bautizado 40 días y 40 noches, ¿no? Después que fue bautizado 40 días y 40 noches, el diablo estaba tentando, ¿no? Entonces yo le dije, diácono, ya he leído la Biblia. 40 días y 40 noches estaba en el desierto, así, así, el diablo le ha tentado. Tú una semana estás recién bautizado. Espera 40 días y 40 noches, me dijo, ¿no? Ah, está bien, entonces, voy a esperar. He esperado, ya he esperado, ¿no? 40 días y 40 noches, llegó. Cuando llegó, no pasó muchas horas, de repente, nuevamente he cometido pecado ya. Entonces ya no sabía qué decir ya. Pero nuevamente fui a la iglesia, ya pasó 40 días, ya 43 días más o menos ya era. Le dije al diácono, mira, nuevamente he cometido pecado, ¿qué voy a hacer? Él me dijo, ya no sabía qué decir, solo me explicó, ¿no? La Biblia, abogado tenemos, él es fiel para perdonar tus pecados, dice. Usted sabe, ¿no? Esa palabra. No puedo leer porque mi Biblia está atrás. Pero así me dijo, ¿no? Pero ya no me ha convencido esa palabra. Desde aquel tiempo ya, ni modo, me vine, ¿no? Me vine ya, ¿qué voy a hacer? Tengo pecado, pero ya cada vez que cometa pecado, entonces tenía que pedir perdón. Por eso cada vez que cometía pecado, entonces tenía que pedir perdón. Así vivía durante unos años. Nosotros, aquel tiempo era joven, pues, ahora ya tengo edad, ya casado, ya soy. Pero aquel tiempo nos fuimos a la montaña, ¿no? A la montaña nos fuimos. Nosotros así estábamos andando, ¿no? Y aquel tiempo, yendo a la montaña, había jóvenes que cantaban. Yo estaba mirando, ¿no? Cómo cantan los jóvenes, todo. Entre eso, una señorita se levantó, se fue a un costado, a un lado, se fue no sé a dónde. Yo pensé, estaba mirando, ¿dónde se está yendo? ¿Para qué va así? Entonces, no pasó unos minutos, ¿no? De repente en mi espalda me llamó alguien. Era una otra diaconisa de una iglesia, de la iglesia, ¿no? Me dijo, vení. ¿Qué pasó? Le dije. Tú recién cometiste adulterio, me dijo, ¿no? Ya quebrantaste los mandamientos, me dijo. Yo me asusté. ¿Y ahora qué? Según la Biblia dice que no cometerás adulterio, pero cualquier que mira a una mujer para codiciar ya adulteró en ella en su corazón, dice. Así dice la Biblia, ¿verdad? Así dice. Desde aquel tiempo yo no sabía qué hacer ya. Cuando volvía del bus que habíamos contratado, no sabía dónde esconder mi cabeza. Agachado venía. Después llegando, de repente me compré una gorra. Así, me tapé ya. Tenía una gorra porque la Biblia dice que no, no tiene que cometer adulterio, pero mira a una mujer ya para codiciar ya adultero, por eso así ya vivía. Durante unos años así vivía. Porque yo quería guardar la ley de Moisés, la ley de Dios, lo que había mandado, ¿no? También dice que no tiene que matar, dice, pero al odiar ya mata, dice. Por dentro de mi corazón salía lleno de maldad. Pero ayunaba también. Dios, yo trabajaba, por eso ayunaba, ¿no? Un día estaba ayunando. Cuando ayunaba, yo le dije a mi jefe, vamos a almorzar, dice. Entonces yo le dije, no voy a almorzar yo. ¿Por qué tú no vas a almorzar? Tenía que decir, estoy ayunando, ¿no? Pero no, no le dije. No, me duele mi estómago, me duele. Por eso. Pero estaba mintiendo también, ¿me entiende? Por eso estaba lleno de maldad. Durante muchos años así vivía. Por eso cometía adulterio, mataba, todo así. Ni modo. Aunque colocaba gorra así, no podía ya. Estaba bien decepcionado. No sabía qué hacer ya. De repente un día yo dije, aquí ya, no más. Por volé de nuevo a Bolivia, llegando a Bolivia, pasando unos meses, ya volé a Argentina también volé. Argentina estaba pasando un mes, 2 meses. De repente un bus, ya que no podía hacer nada, ya que estaba re enojado ya. Entonces dije, ya, hasta aquí nomás. La iglesia, por último, llegué a la iglesia un día, llegando una mañanita, un día antes participé en una iglesia. He leído un libro, se llama El Pecado. Cuando dice el pecado, yo estaba bien, agarré el libro, pero ahí dice, aunque tú te vas a la iglesia 100 años, al fin te vas al infierno, dice. Cuando he leído esta palabra, me he enojado terrible. Quería romper, pero ya poquito me he abstenido ya. La Biblia más abajo dice, no todo el que dice Señor, Señor entrará al reino de los cielos, dice. ¿Sabe esa palabra, no? No todo. De eso, no puedo romper toda la Biblia que hay en el mundo. Mejor ya, tranquilo nomás. Por eso mañana llamé a Dios, ¿no? Yo le dije, Dios, hoy te doy la última oportunidad. No te voy a creer más. Tampoco voy a ir a la iglesia. Desde hoy a la fiesta. Tanto me pongo gorra para no pecar. Tanto me abstengo de toda cosa. Ya no puedo más. Ya he ganado un infierno, aunque chiquito, pero si conozco más la Biblia todavía, peor va a ser. Pero así me fui a la iglesia, ¿no? Nunca pensaba qué es lo que iba a pasar, ¿no? Por esa mañana, por última vez que participé y le dije, chao. Llegó el culto, el pastor estaba predicando, terminó, ya salí directo, ¿no? Cuando salí directo, el pastor me llamó. Joven, ¿tienes tiempo? Unos minutos. Yo le dije que sí. Entonces, aquel tiempo me explicó sobre el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Aquel tiempo, primera vez escuché cómo Jesucristo llevó mi pecado, cómo me libró una vez para siempre. Desde aquel tiempo yo fui libre. También me saqué mi gorra ya. Poniendo mis guantes de box, puse ya. Salí de la iglesia, golpeado la pared, bum, bum, todo lado ya. Por todo feliz ya. Porque fue libre del pecado hasta ahora, ¿no? Justo, santo, perfecto. Amén. No puedo, ya hasta aquí nada más voy a compartir. Muchas gracias. Gracias. Hasta luego. Sí, muchas gracias al diácono Alberto por compartirnos su testimonio de salvación. Bueno, quiero pasar también a la siguiente parte, hermanos, de nuestro programa. Voy a invitar al diácono Gustavo Espejo para que pueda orar por el seminario bíblico, hermanos. Adelante, diácono. Buenas noches, queridos hermanos. Oremos, hermanos, en esta noche. Vamos a inclinar el rostro delante del Señor. Amén. Oremos. Señor Dios Padre amado, bendito sea tu nombre, Señor. En esta noche, Señor, exaltamos tu nombre, alabamos, Señor, tu nombre. Y con mucha reverencia, Señor, clamamos a usted. Porque en esta noche, Señor, necesitamos su misericordia, Señor, que usted pueda derramar su gracia una vez más, Señor. Por este seminario, Señor, para que el corazón de los hermanos de las visitas, Señor, de esta noche puedan, por las redes sociales también, Señor, recibir la palabra en su corazón. Esa palabra que saca de la desesperación, Señor. Porque usted, Padre, trajo un siervo, Señor, trajo un siervo que pueda compartir su palabra, que pueda compartir, Señor, su evangelio. Siervo, Señor Pastor Salvador Pérez, llegó de México, Señor. Usted lo trajo, Señor. Nosotros creemos, Señor, que usted guardó su vida, le da la salud, la fortaleza, Señor. Asimismo, Señor, a su esposa, Pastora Rosa, Señor, que acompaña, Señor, también, Padre, anunciando el evangelio. Porque benditos son los pies, Señor, del quien lleva las buenas nuevas. Padre, le agradecemos, Señor, porque se ha puesto este lugar. Este lugar es muy bendito, Señor, porque de acá se comparte la salvación, el evangelio, Señor, que nos librará de todo el pecado, de toda la maldad, Señor. Padre Santo, en esta noche, Señor, conoceremos la verdad y la verdad nos hará libres, dice la palabra, Señor. Y estamos escudriñando esa parte de la Biblia, Señor, para que esa verdad, Señor, pueda establecerse en nuestro corazón, pueda dar fruto al 100 por 1, Señor. Pueda, Señor, revelarse la palabra de Dios en el corazón de cada uno, Señor. Y en esa palabra traer también bendición y poder replicar, Señor, en nuestros hogares, replicar a nuestros hijos, poder, Señor, predicar lo que nos han compartido, porque de gracia recibimos, Señor, y de gracia podemos dar. Les ruego, Señor, en esta noche que podamos tener, Señor, este culto especial, último día de seminario. Los hermanos, Señor, puedan salir totalmente bendecidos, sus familias sean totalmente bendecidas. También, Señor, donde quiera que vayan, sus trabajos, Señor, sus estudios, sus lugares donde van los hermanos, Señor, sus hogares. Benditos, Señor, sean, porque llevan, Señor, su corazón esperanza, llevan la luz, llevan la fe que ustedes va a implantar en su corazón, Señor. Le agradezco, Padre Santo, si usted trabajando en cada uno, Señor, bendito sea el tiempo que nos da, Señor. Oramos por todo esto agradecidos, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a tener una noche muy preciosa, donde vamos a escuchar la palabra de Dios como el día de ayer. Y hoy también, hermanos, ¿sí? Juntos podemos responder, ¿sí? Cuando el pastor pregunte, amén, hermanos. Ayer preguntaba, ¿cierto? Entonces, con fuerza, aunque nos equivoquemos, vamos a responder porque vamos a aprender. Como el pastor decía, ¿no? Aprender la Biblia es algo muy especial, pero sí o sí tenemos que saber responder, hermanos, amén. Entonces, antes de pasar con el tiempo de las presentaciones, quiero mostrarles un video, el video documental de Good News Theology School. Por favor, vamos a ver este video. Adelante. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio, escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Sí, muchas gracias. Hemos visto este video donde todos podemos aprender de manera abierta el estudio de la Biblia, hermanos. No sé si aquí entre todos los hermanos que estamos presentes les gustaría estudiar la Biblia. Amén. Entonces, es una gran oportunidad para que ustedes puedan inscribirse a estos cursos que están en modalidad virtual. Y estos cursos que son dirigidos por pastores a nivel internacional de la misión. Para cualquier información pueden comunicarse directamente al número 68 64 24 72 o pueden pedir también directamente al finalizar el seminario. En la parte de atrás va a haber la parte de librería, también información. Ahí pueden pedir información. Amén, hermanos. Espero que todos puedan inscribirse y juntos aprender la Biblia, ¿sí? Bueno, ahora quiero pasar a la parte de una presentación especial a cargo del grupo de jóvenes RBC, Rescatando Vidas para Cristo. Ellos nos van a interpretar una obra teatral, que donde van a expresar la vida de Harlem. Por favor, hermanos, vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo de jóvenes RBC. Amigo, ¿qué pasa? ¿Por qué esa cara? Vamos, tienes que existir. Yo te voy a ayudar. Mira, Harlem, ahí hay una máscara, a tu derecha. Sí, esa. Vamos, tómala. Ya vas a ver para qué es. Con ella, amigo, vas a poder enfrentar todas las situaciones de la vida. ¡Que comience la fiesta! Veo que viene tu amigo. ¡Ey! Él siempre te veía bien. No puedes estar con esa cara, amigo. Entonces, eso, la máscara. Vamos, usa la máscara, sí, eso. Hola, ¿qué onda? Ah, ¿cómo estáis? Bien, ¿y tú? Bien también, po. ¿Y vai o no vai a la fiesta? Oye, ¿cómo se te ocurre preguntar esa cuestión? Tú sabes que somos de ahí. Vale, entonces, chao, nos vemos. Sí, seguro. Vale, nos vemos. No faltí. No, tranquilo, ahí voy a estar. Chao. Pero loco, ¿qué onda? Cambia la cara. Con la máscara, si para eso es. ¡Ey! Se acerca alguien importante en tu vida. Y vas a estar con esa cara. La máscara, Harlem, la máscara. Eso es. Oh, si no es la doncella que ilumina mi cielo. ¿Cómo estás? Tanto tiempo sin verte. Harlem, eres romántico. Invítala a dar un paseo. Regálale las estrellas. 1000 luceros para ti. Amigo, ¿qué tal? La luna. Sí, la luna es tuya. Amigo, vamos. ¿Qué tal una flor ahora? Sí, para sellar este momento. Ay, tan romántico. Sí, Harlem. Sí, Harlem. Pero se tiene que ir. Pero Harlem, no te enojes conmigo. No me eches la culpa. Yo no puedo hacer nada. ¡Ey! Pero amigo, ¿sabes cuál es el problema? Es que tú te quitas la máscara. Tienes que dejarla puesta. Uy, ahora sí que se puso. Uy, no puede ser. El super estudiante, el que siempre te deja en ridículo. Amigo, la máscara, eso te ayudará a enfrentarlo. Eso es, vamos. Míralo, siempre autosuficiente con su calculadora. Y te trae un problema para que tú trates de resolverlo. Y lo hace solamente para dejarte en ridículo, Harlem. Pero tú le vas a demostrar que eres mejor que él. Eso, vamos, toma la calculadora, eso es. Vamos, sacando cuenta, eso es. Vamos, Harlem, vamos, tú eres capaz, tú puedes, eso es, vamos. ¿Resultado? ¡Ja! ¡Mírale la cara! ¡Mírale la cara al super estudiante! ¡No lo puede creer! ¡Sí, Harlem! ¡Harlem es capaz! ¡Harlem se la puede! ¡Sí, sí! Ya, chao, chao, vamos girando, vamos girando. ¡Eso, Harlem! ¡Tú puedes! Te sientes bien ahora, te sientes un hombre realizado. Pero no, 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 no. Tú eres un terco, tú eres un porfiado. Te he dicho que tienes que dejar la máscara. Deja la máscara puesta en ti para que seas feliz. Es la única forma de poder vivir aquí. Amigo, ¿qué tal si te regalo un momento de religión? Sí, eso es, te ayudará. Ahí viene Doris, la religiosa, ¿te acuerdas? Ahí viene, salúdala. Hola, hermana, ¿cómo estás? Harlem, hace todo lo que ella te diga. Tal vez así te ganarás un pedazo de cielo. Eso, amigo, arrodíllate. Eso, pone tus manos en tus rodillas. Eso, vamos, vamos. ¡Wow! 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 Vamos, amigo, tienes que hacerlo con más intensidad. Así te vas a sentir mejor. ¡Ah! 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 Eso, te sientes mejor, ¿cierto? Si haces todo lo que ella te dice, tal vez ganes un pedazo de cielo. Bueno, se tiene que ir. ¿Sí? Bueno, hermana, sí, nos vemos. Sí, no se preocupe, sí. Nos vemos en otra oportunidad. Hasta luego, hermana. Sí, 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 hasta una próxima oportunidad. Adiós. Ah, y ahora, ¿cómo te sientes, Harlem? ¿Eh? ¿Te sientes bien? Ahora que te traje un momento espiritual, un momento de reflexión, un... Pero amigo, amigo, otra vez me estás defraudando al quitarte la máscara. Amigo, entiéndelo, entiéndelo. Es la única forma para ser feliz. Es la única forma para sobrevivir en este mundo. No hay otra forma, Harlem. Ahora, mira a tu alrededor. Eso, mira a la gente. Harlem, la gente ya no es auténtica. Se oculta tras las máscaras. Es la única forma para ser feliz, para sobrevivir en este mundo. No hay otra forma, no hay otra solución. Oh, amigo, pero yo que te he tratado de ayudar. Ey, ey, ¿para dónde vas? Ey, Harlem, Harlem, ¿qué estás mirando? Harlem, no, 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 amigo, no vayas por ese camino. Ese es un camino muy difícil. Amigo, no, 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 no. ¿Qué vas a tomar? ¿Ese libro? Harlem, ese es un libro muy antiguado, amigo. ¿Quién quiere leer un libro así? Tú eres un hombre inteligente, eres un hombre capaz, y tú no creo que quieras leer ese libro. Harlem, no, ese es un libro que tiene más de 2000 años. Anticuadísimo, no tiene nada que ver, Harlem. ¿Qué estás leyendo, Harlem? Pero ¿qué dice este libro? ¿Qué dice la Biblia? Que Cristo Jesús murió en una cruz para hacerme libre. Que las cosas del pasado, si yo lo acepto, son borradas. Y he aquí Él hace todas nuevas. Que Él tiene un lugar mejor para mí preparado, en una tierra lejana. Que todo lo puedo en Cristo, que me fortalece. Creo en Jesús. No quiero más máscaras. Quiero vivir la realidad. Quiero ser auténtico. No, Harlem, ven al camino de las máscaras. Esta es la verdad, es la única forma de sobrevivir. No vayas por ese camino, Harlem, no. No leas ese libro. ¿Qué estás escuchando, Harlem? No, no, Harlem, el camino de las máscaras. Ven, ven, el camino de las máscaras. Quiero ser libre. ¡Libre! Harlem, no, no, no. Porque todo lo... Muchas gracias a los hermanos, al grupo de jóvenes RBC, Rescatando Vidas para Cristo. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos con esta obra teatral. A continuación, voy a invitar al grupo Canto de Esperanza, que nos van a interpretar dos alabanzas, Buenas Alabarte y Salmo 8. Y para esto también voy a pedir, por favor, que puedan brindarles aplausos. Y también voy a pedir a todos los hermanos poder ir apagando sus celulares, porque vamos a pasar a la parte más importante del programa, hermanos, ¿sí? Y esta parte de verdad es donde Dios, sí o sí, hermanos, va a hablar a nuestro corazón. Por eso, hermanos, orando al Señor, hallando la gracia delante de Dios, vamos a empezar a abrir nuestro corazón. Amén, hermanos. Amén. Entonces, esta noche vamos a invitar y vamos a dar una vez más fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí, sí. Sí, muy buenas noches. Siempre por la gracia de Dios podemos también presentar esta noche y estas tres alabanzas también. Oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar que en una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Dios bendiga a esta patria querida y también Dios bendiga a sus siervos. alabanza que también sabemos que todos conocen, el Salmo 8, ¿no? Vamos a cantar todos juntos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias al Grupo Canto de Esperanza por las alabanzas que hemos escuchado. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios, amén, a través de su siervo, Pastor Salvador Pérez, que nos está visitando de la Iglesia de México. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al Pastor Salvador Pérez. Allin ch'isi tukuypaj. Diosman pachiquni sumaq tiempota pasarishayku kay Bolivia suyupi Diospaj palabranta parlarispa. Kay semana Dios saqewayku kay tiempota t'ukurinaykupaj espirituykupi chantapis salvacionniykupi ashkha runas chinkasqa kasanku paykuna t'ukurisanku hinallamanta ruwayta munaspa aychanpaj munayninkuta junt'ayta munaspa chantapis cuenta qukuyku astawan allin kaj kashan Tata Diospaj ñawpaqenpi espiritunchis. Bibliata kicharillasunchistaq watqamanta qayna San Juanta qhawarinchis pusaq t'aqayninpi ujtawan qhawarillasuntaq chaypi t'ukurisarqanchis San Juan pusaq t'aqayninpi tukuy qhatiwaychis Bibliaykichiswan. 31 pacha ñawrisunchis nishan chanta Jesús nerqa paypi creej judiosman nisqanman hinachus sayankichej chayqa chiqantapuni yachachisqayni kankichej chiqa kajta riqsinkichej chay chiqa kajtaj kacharisonqachej paykunataq kutichirqanku ñuqaykuqa Abrahampaj miraynimanta kayku manataq hayk'aqpis mayqinpaq wata runasninchu karqayku imamanta qan nisanki kacharichisqayki qankunata nispa. Jesusqa paykunaman nerqa chiqatapuni niykichej tukuy huchallikuq huchaj wata runan wata runaqa manaña wiñaypaqchu wasipi chiqanpuni churintajri wiñaypaq wasipi qhipakun chayrayku churichus kacharichisonqachej chayqa chiqanmanta kacharichisqapuni kankichej ñuqa yachani Abrahampaj miraynimanta kasqaykichejta chaywanpis qankunaqa wañuchiwayta munasankichej nisqayta sunquykichejpi mana hap'ikusqaykichejrayku. Ñuqaqa Dios tatawan khuska kaspa rikusqa parlani qankunataq ruwasqaykichej imatachus tataykichejmanta yuyarillasqaykichejta paykuna kutichirqanku ñuqaykuj tataykuj Abrahampaj nispa. Jesustajri paykunata nerqa Abrahampaj wawasninchu kawaqchej chayqa paypaj ruwasqasninta ruwawaqchej qankunaqa wañuchiwayta munankichej qankunaman chiqa kajta willasaqtiy Diosmanta mayqintachus uyarirqani chayta Abrahamri mana hayk'aqpis ajinata ruwanchu qankunaqa ruwasqankichej tataykichejpaj ruwasqanta nispa nerqa Jesusqa. Paykunataq nerqanku mana ñuqaykuqa q'epa wawaschu kayku uj tatayuqlla kayku chaytaj Dios nispa. Chaypacha Jesús nerqa chiqatapuni tataykichej Dios kanman chayqa ñuqaqa munayniykichejman ñuqaqa Diosmanta kay pachaman hamurqani manataq sapallaymantachu manachayqa Dios qhawachimuwarqa imaraykutaq parlasqayta mana entiendenkichejchu imaraykuchus parlasqayta mana uyariyta atinkichejchu qankunaqa tataykichej kuraj supaymanta kankichej chay tataykichejpaj munayninta ruwayta munankichej payqa runa wañuchinapuni qallariymantapacha manataq hayk'aqpis chiqapiqa sayanchu chiqa kajqa sunqunpi mana kanchu llullata parlasqalla paypaj qayninmanta parlan imaraykuchus payqa llulla llullaypaj tantaj ñuqatajri chiqa parlasaqtiy mana creewankichejchu mayqintaq qankunamanta ima huchallamantapis uyariwankichejman chiqa kajtachus nini chayqa imaraykutaq mana creewankichejchu Diospaj wawasninqa paypaj nisqanta uyarinku qankunari mana uyariyta munankichejchu imaraykuchus mana Diospaj wawasninchu kankichej. Runaqa Dios kikinta ruwasqa kashan Genesispi nisan chayta Dios nerqa runata ruwanchis ñuqanchisman hina ñuqanchis kikinta nispa. Dios munarqa runa sunqun kananta kikin Diospaj sunqunman hina chayrayku Dios munarqa kikin pay ruwarqa kikin payta. Chayrayku Adán Eva chay poqoyta allin mana allinmanta mikhuykorqa, chaymantapacha supaypaj sonqon supaypaj sonqonqa runaspi thaskirerqa. Runaqa supaywan khuska kashan chayqa chay adulterio kawsaypi, suwana kawsaypi tiyanku. Chay sajra espirituqa qallarin runata apaykachayta. Diospaj voluntadninman contranpi apaykachan. Chayta Jesús qhawarqa, chay sonqota qhawarqa, pero paykuna mana chay sonqonkuta qhawarikuy aterqankuchu. Chantapis Jesús nerqa, qankuna creenkichis Abrahampaj mirayninta kasqaykichejta, pero mana jinachu kasan. Chantapis qankunaqa supaypaj esclavon kasankichis, qankuna diablojta kankichis nispa Jesús nerqa paykunaman. Tukuy paykuna pecadowan kajkunaqa mana Diosmantachu kasanku, sinoqa diablojta kanku. Runapis 12, 40, 35 watata iglesiaman risanku, pero mana cuenta qokunkuchu sonqonkupi kasqanta aychaj munaynin, pecado, chay sajra ruwaykunas. Chantapis paykuna allinta qhawarichikuy munanku patallamanta, imaynachus kanku runajpa ñawpaqenpi. Chayqa pantasqa kasan kay kawsay, creencia kawsaypi. Chayrayku Jesús ñawpajta payqa qhawaricherqa runajpa sajra sonqonta. Qankunaqa wañuchiyta munawankichis nispa nerqa. Qayna chayta uchkan qhawarerqanchis, ima nerqanchis ñuqanchis, mana ñuqa pitapis wañuchiymunanichu nispa. Ñuqaykuqa k'acha runas kayku, sinceros, honrados nispa. Hinata t'ukurinchisman chayqa, chantapis Dios qhawarichiwanchis ujina sonqota. Chayrayku kawsaynipipis ñuqa hap'ikurqani kay bendiciota, ñuqa entiendey aterqani tukuy ima ñuqa ruwasqay kawsayniypi chayqa fracasoman apasawarqa. Chantapis ñuqa fracasayman karqa. Chayamurqa huk tiempo kawsayniypi mana ñuqa maypi ni imapi confiayta aterqanichu. Tukuy ima ruwasqaypis mana allinta lluqsqachu, ni karqachu ujllapis allin lluqsiwaj. Tukuy imapi fracasallaj kani. Chay fracasoqa sumaqpuni karqa kawsayniypi. Chay fracaso qhawarichiwarqa condicionniyta. Chayqa sumaq kaq karqa kay kawsaypi pasawasqan. Ñuqa pachiquni Diosman chay fracasota pasachiwasqanmanta. Chay nejta ñuqa riqsikuy atikurqani Diospaj ñawpaqenpi. Uchikantawan qhawarisun kayta. Ñuqanchis Romanos uj t'aqayninpi qhawarisunchis. Kay Romanospi qhawachiwanchis. Kay t'aqaykunas ñuqanchista thaskichiwanchis. Kaypi gentilismanta, uj kaq Romanopi gentilismanta parlasan, iskay kaqpi Romanosmanta parlasan. Kaypi gentilismanta mana allinmanta nisawanchis. 28 t'aqarisunchis. Kaypi qhawachisawanchis uj mundota mana ñuqanchis riqsisqanchista, mana kay kawsayta qhaway atinchischu, pero Jesús qhawan. Imatataq Jesús qhawasarqa fariseospi? Fariseosqa mana paykuna qhawakuyatakurqankuchu. Paykunaqa sinchi k'askasqa kasarqanku creyninkuman. Abrahampaj miraynin kayku, tataykuqa Dios nispa paykuna nej kanku, mana riqsirqankuchu, paykunaqa sonqonkupi karqa chay sajra ruwaykunasta. Kunanpis askha runa ma chayta qhawariyatinchu, pero ñuqanchis kayta qhawariyatinchis kay palabra nejta chayqa, imaynataq kashanchis Diospaj ñawpaqenpi? Jasa kashan Diospaj palabranpi creey. 29 qhawarisunchis. Diosta qonqapusqankurayku Diosqa paykunata saqirarqa sajra yuyayninkupi mana allin kaqta ruwanankupaj. Paykunaqa kay hina imayna sajra ruwaykunawan junt'a kanku, mana chiqan ruwasqankuman, sajra ruwasqankuwan, qullqi munapayaywan, envidiawan, runa wañuchikaywan, phiñanakuta maqanaywan, ch'awkiyaywan, sajra yuyaykunawan, cuento q'epi kaywan ima. Qankunataj mana allinyakuyta munajkuna, tupajkuna, Diosta chejnejkuna, alqochakojkuna, jatunchakojkuna, mana kasqankuta yuyajkuna, sajra imasta wakichejkuna, tatasninkuta mana kasojkuna, mana entiendeyta munajkuna, nisqankuta mana junt'ajkuna, mana munakuyniyojkuna, mana khuyakuyniyojkuna. Ñuqa campomanta hamusarqani, tatasniyqa campesinos karqanku, chaymanta huk runa masiy uraykamurqa yakuta hap'iq, buzupi q'ipej kayku. Pay uraykamujtin ñuqayku nirqayku ñuqanchis paykunamanta phullapayasunchik nispa. Cigarromanta tabaconta urqhurparqayku, chaymanqa polvora churaykurqayku. Qhipanpitaq tabacowan hunt'aykuchirqayku. Kayta pasaqtinku cigarrota ñuqanchis paykunaman qurisun nispa nirqayku. Paytaq nirqa ari ari nispa. Fumayta munankichu cigarrota? Ari nispa pay niwarqa. Chaypacha ñuqaypataqa 7 watayuq hina 7 watayuq kasarqani, chaypacha chay phullaynata ruwaqña kayku. Payqa fumayta qallarirqa, chaymantaqa polvoraman chaytawanqa q'alata uyanta, chuschanta, p'achanta ima tukuy imata ruphaykuq. Ñuqaykutaq sinchi asirirqayku, tukuy imata ruphaykucharqayku, ñuqayku hina phullarisarqayku. Paypaq desgracia ñuqaykupaq phujllayniyku karqa, kusiyniyku karqa, q'ala ruphasqa pay kasarqa. Ñuqaykupis tatayku kachawaq kayku caseriapi, mana taraqchu kayku chay caseriataqa, vecinospaq alqosninta taraq kayku, alqosta wañuchiq kayku vecinospata. Mana taraqchu kayku caseriapi mask'aq riq kayku chaytaqa, chantapis alqosta wañuchiq kayku. Wawamantapacha ñuqa t'ukuriq kani tukuy ima sajra imasta huch'iyman pacha ruwasqayku, mana chayta cuenta qukuqchu kayku, sajra kawsayta apaq kayku, chaypiqa sajra puquykunasllata apaykachaq kayku, chaymantapis mat'ayaspa ñuqa secundariapi kasarqani, mana wasisman yaykuqchu kani, chaypiqa pintaman ripuq, mana claseman yaykusunchu haku, cigarrota fumaspa ripuq kayku, chantapis huk tiempo chamuq t'uqusta ruwaq kayku bardaspi, t'uqusta ruwaspa chay t'uqusta ruwaq kayku ayqinaykupaq secundariapi kashaspa. Kunan wawasniyman qhawachini, qhawankichu chay husk'usta ñuqayku chayta ruwaq kayku secundariapi nispa wawasniyman qhawachini. Sara imasllata ruwaq kayku, pero uj imatataq t'ukurin, sajra cosasta ruwan chantapis allin runa kaspa hina qhawakunchis. Chantapis t'ukurinchis sajra cosasta ruwayku chantapis allin cosasta ruwallaykutaq nispa. Pero Biblia qhawarichiwanchis imaynachus kasqanchista. Imaynata niwanchis Bibliapi? Imataq lluqsin ñuqanchismanta? Romanospi ujmanta 28 kama qhawarichiwanchis. Tukuy injusticia sara ruwanalla kashan chaypiqa, fornicación, avaricia, ch'awkiyakunas, injuriosos, hatun sunquyuq, chantapis llullas, tukuy saqra ruwaylla tiyan. Chantapis Dios runaq sunqunta qhawarispa qhawarin tukuy ima saqra ima hunt'asllawan. Chayrayku sumaqpuni kashan kay ñuqanchis kay Biblia niqta qhawarinanchis tiyan. Bibliapiqa mana may ladopi contradicikunchu. Chantapis qhawarinchis Genesista 6 t'aqaypi 6 t'aqayninpi 5 chiqllayninta qhawarisunchis. Kayqa niraq diluvio pasasaqtin. Mana tiemposqa tifrarinchu, sinoqa runaspaq kawsaynillan uj potestad urapi kashan. Génesis 6 t'aqayninpi 5 chiqllayniyuqpi nishan: Tata Diosqa rikorqa runaspaq askha millay saqra ruwasqasninkuta, qhipanpipis tukuy saqrallatapuni ruwayta yuyasqankuta. Kaypi nishan saqra ruwasqasninkulla kashan. Kay Tata Dios qhawachiwanchis, runaman qhawachin kayta, pero runataq nin runaqa niwan ñuqa kaymanta kaymanta kani nispa. Pastor mayqin denominacionmanta kanki nispa. Mana chayqa importantechu kasan. Bibliaqa mana hina churasqallachu kashan, sinoqa Bibliapi qhawachiwanchis chayqatapuni imaynachus kashan chayta. Ñuqanchis mas riqsikunchischu ñuqanchista, chantapis ñuqanchismanta chiqniy, llullakuy, tukuy ima lluqsin. A veces ñuqapis t'ukurini chayqa kasqanta uj punta icebergmanta. Qankuna yachankichis iceberg karqanta, Chay icebergqa hatun quchapi chhullunka kashan, chay punta lluqsin chay kashan. Mar ukhupi kashan uj qaqa, pero patanriqpi imataq qhawakun, uj puntitalla qhawakun, uj piquitulla qhawakun, chantapis qhawakun. Chay ukhupiqa uj qaqa kashan chhullunkamanta. Chantapis ñuqanchis qhawanchis sunqunchismanta chay puntitallata qhawarinchis. Pero ukhunpiqa hatun qaqa kashan, chayta ma qhaway atinchischu. Warmi, disculpawaychis hina ninayta, warmiqa uj granituta qhawan, payman gustan ñit'iyta chaytaqa. Chanta pay qhawarichiwan. Kay puntitalla qhawakun, pero qhipanpi uj hatun bola kashan nispa. Chanta pay ñit'irispa t'uqyachin chaytaqa. Chaymantapis hatun bola chaymanta lluqsin, chay granitumanta chay wiralla lluqsin. Chantapis runasqa qhawayatinku huch'uy kaqllata sunqunmanta, pero sunqun ukhupi tukuy ima saqra ruwaykunas tiyan, depravación, saqra ruwaykunas. Chantapis judiosqa imaynata Jesusman niyta chayarqanku, ñuqaykuta tiyan uj tatayku Dios, ñuqaykuqa Abrahampaq miraynin kayku, mana fornicacionman nasqachu kayku. Hinata paykuna t'ukurirqanku. Chay yachaynin paykunaqta karqa, chay moralnin karqa, chay t'ukuynin paykunaqta karqa. Chantapis Jesús mana qhawaqchu patakaqllataqa. Jesusqa qhawaq paykuna ukhupi saqra ruwasqayninku kasqanmanta. Paykunaqa pecadoq wawasnin karqanku, paykunaqa Adanpaq wawan karqanku. Romanos qhawarillasuntaq 5 t'aqayninpi 12 chillayninta qhawarillasuntaq. Romanos 5 t'aqaypi 12 chillayninta qhawarisunchis. Kaypi nisawanchis: Uj runanejta hucha kay pachaman yaykumurqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku huchallikusqankurayku. Uj runanejta pecado yaykun runamanqa, chay pecadonejtataq wañuy, chay wañuynejtataq tukuy pecarqanku. Chanta judiosqa mana paykunallachu allin kaq karqanku, paykunapis kay ukhupi kasarqanku, kay versículo ukhupi kasanku. Kayman tukuy runas yaykunchis, ñuqanchisqa Adanpaq miraynin kanchis. Mana importanchu mayqin religionmanta, mayqin creenciamanta, mayqin denominaciontapis kasqayki, mana kay pachapi kay pachapi chayqa allinchu kasan. Sinoqa Diospaj palabra nisawanchis Adanpaj miraynin kasqanchista. Adanqa pecadota ruwarqa y paynejta tukuy pecadores ruwasqa kanchis. Romanosta qhawarillasunchista 15 taqayninpi 23 chijllayninta. Kayqa sut'i kawsayninchispi quedakunan tiyan. Mana kay sut'i sunqunchispi kanqa chayqa ma entiendey atisunchikchu imaraykuchus Jesucristo cruzpi wañusqanta. Kaypi qhawarillasunchistaq imatachus Jesús niyta munarqa judiosman chayta qhawarisunchis, paykuna ma entiendey atirqankuchu. Chantapis kunan tiempo mana runas entiendey atisunkuchu, pero kaypi qhelqasqa kasan. Kaypi nisan tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kaypi nisan tukuy runas huchallikusqankuta. Chaymanta Romanos 15 taqayninpi 10 taqayninpi nillantaq ni ujpis mana huchayuqqa kanchu nisan. Allin kaq runa kay pachamanta nisuman chay mama Teresa Calcutamanta allin kaq ruwaq payqa mana paypis justachu kasqa. Kaypi nisan Diosqa mana kanchu ujllapis justo kasqanta, tukuy pecadores kasqankuta, tukuy choqasqas kasanku Diospa glorianmanta. Chantapis uchikhantawan qhawarisunchis kay chijllayninmanta imatataq nisawanchis Diospaj palabranta. Chantapis nisan churinchus kacharichiwasun chayqa chanta libres kasunchis nispa. Niyta munan Jesús kacharichiwasun chayqa libres kasun, mana chayri mana libreschu kasun. Imaraykutaq paykuna Dioswan tinkuq kanku mana entiendey atarqankuchu. Paykunaqa justificakurqanku paykunata. Paykunaqa mana uyariy munarqankuchu Jesusta. Chay yachayninku justiciankurayku mana uyariyta atirqankuchu Jesusta. Qankunapis qhawarinkichis kay edificiota hatun k'achitu kasqanta. Sichus uj hatun empresa kaypi ruwayta munanman negocionta, imatataq ruwanan tiyan kay edificiowan? Uj hatun empresa aeropuertota ruway munan nispa qhawarisun, a ver. Entonces chay empresaqa imata ruwanan tiyan kay edificiowan? T'unanan tiyan, q'alata urmachinan tiyan, q'alata payqa tifranan tiyan. Mana qhawarinqachu kay lámparas k'achitu, kay perqapis k'achitu nispa. Mana payman chayqa importanqachu, sinoqa q'alata t'unaspa pay choqanqa, chaymanta sayarichinqa waj edificiota, mana ima saqenqachu. Hinallatataq Dios munan sunqunchispi justicianta hina saqeyta. Entonces payqa t'unanaraq tiyan justicianchista, chanta choqanan tiyan tukuy justiciata. Ni mayqen justicias niykichis Diosmanqa sirvinchu. Chanta kay palabrata compartispa ñuqa ma entiendey atirqanichu. Allin kaq ruwasqaypis saqrallata kasan. Ñuqapis allin cosasta ruwani nispa kani. Pecador kanki niwaq kanku, pero ari pecador kani, pero chantapis allin cosasta ruwani, ñuqa chayta waqaychakuy munarqani. Mana ñuqa entiendey atirqanichu justiciayqa Diospaj mana allin kasqanta. Kunan qhawarillasunchistaq Isaiasta. Imaynatachus palabra llimphuchawanchis. Isaías 64 qhawarisunchis. Kay Isaías Isaías 64 6 chijlayninta qhawarisunchis. Kaypi sumaq qhawarikun, Tukuyninku, kaypi nisan tukuyninku ch'ipiypaj qhawasqa runa hina kayku, tukuy ima allin ruwasqaykupis millay ch'ichi thanta hina, ñuqaykuqa sach'a laqhis hina qawiyku, sara ruwasqasniykutaj wayra jina apawayku. Kaypi nisan justicianchista mana imapaj sirvisqanta, pero ashkha runas crecianku obrasninku allin kasqanta, Tata Diosman chaywan gustasqanta, hina paykuna ruwasanku, chayrayku paykuna tukuy obrasninkuta, tukuy ima ruwasqankuta mana choqay atinkuchu. Chayrayku mana kay palabraman hina paykuna creeyta atinkuchu. Paykunaqa obrasninkuta ñawpaq churay munanku, obrasninkuta sayarichiy munanku. Pero chaypipis Dios obrasninkuta t'unay munan, choqay munan. Kay obras maymanta hamun? Runajmanta hamun, chay pecador runamanta hamun. Kay obrasqa Diosman mana sirvinchu, kay obrasqa kashan pecador runaspata. Diosman mana kayqa sirvinchu. Isaíasta qhawarillasuntaq uj chillayninpi. Isaías uj chillay uj t'aqaypi kaypi parlarisallantaq runasman. Kaypi paykuna obrasninta ruway munasanku, paykuna sayarichiy munaswanku ruwasqasninkuta. Isaías uj t'aqaypi qhawarisunchis. Chunka chillayninta qhawarisunchis kaypi nisan uyitaykiqa may k'achitu chay ninriykipi jaluchus chawpinpi walqayuq kunkaykipis k'achitullataq. Jaluchutasqa qorimanta ruwapusqayku qolqewan k'anchasqataq. Rey mesanpi mikhunapaq tiyasaqtin mayordomanta sumaq q'apasaq jawikunay q'apariynin. Munakusqayqa ñuqapaq uj q'apiy mirra hina, uj q'apiy mirra hina, uqllayninpi tutantin kakuq. Munasqayqa ñuqapaq Engadi uva huertamanta uj hap'iy aleqña t'ikas hina. Qanqa k'achita kanki munasqetay, may k'achitapuni kanki, ñawiynikiqa ulichusman rikch'akun. Diosqa nin sayk'usqa kani chay holocausto ruwasqaykichismanta, chay mosoq lunasniykiwan chayqa almay sayk'usqaña kashan nispa. Pero runasqa t'ukurisanku Dios ofrendasninkuta, paykuna ruwasqasninkuta hap'ikusqankuta. Pero Diosqa nin sayk'usqa kasani tukuy kaymanta nis. Imarayku nin? Makiykichis llawarmanta hunt'asqa kashan nispa. Chantapis runa pecador kasaspa Diosman sinchita munachikuy munasan. Pero Diosman chay obrasnin mana gustanchu. Imaraykutaq mana gustanchu? Chay obrasqa pecador runaqta kashan chay obrasqa. Chayqa Diosman mana gustanchu. Chunka suqta chillayninpi nishallantaq alajito kanki munakusqay ima munana kanki. Q'omer qoraqa puñunanchik wasinchikpaq cedro sach'amanta cipres nisqa sach'ataq wasi techo hina. Ñuqaqa Sarón vallemanta rosa t'ika kani, pampasmanta lirio t'ika. Kaypi Dios waqyasan judiosta. Pecaduykichischus puka grano hina kanqa chayqa Diosqa rit'ita hina yuraqyachinqa nin. Diosmanqa Dios mana munanchu obrasninta imaraykuchu sara ruwa hunt'a kasarqa. Dios chayta mana munanchu. Allin kaq ofrendata mana Dios aceptanchu. Imatataq Dios munasan? Hamuy ñuqaman cuentasta ruwasunchis Pecadoykichisqa yuraj rit'i hina yurajyasqa kanqa, puka kanqa chayqa. Entonces kaypi nisyan Jesuspaj nisqan libre ruwasusqankichis. Imatataq Bibliapi pecadomanta parlasawanchis? Ah, Dios justo santo kasaspa ashkha runas nisanku kanpis Diosqa munay kashan nispa. Chaypis cheqapuni kasan. Chantapis qhawarinanchis tiyan Dios juez kasqanta. Ashkha runas kas nisanku ah, Diosqa munayniyuq nispa. Chayraykuchu pecado ruwanqanku? Mana hinachu kasan. Diosqa chayrayku juiciota ruwanan tiyan pecadorayku. Kunan qhawarillasunchista Romanos. Romanos 23 qhawarillasuntaq. Runa pecaduyuq kaspaqa pecaduta pichananpaq necesitan pichasqa kananta. Runaqa sapanrayku sapanqa mana kay huchamanta llimphuchakuy atinchu. Payqa necesitan salvacionta. Ima nisantaq pecaduniqta Bibliapi? Romanos 6 t'aqaypi 23 qhawarillasuntaq. Imanitataq kaypi nisan? Imaynapitaq kaypi libre kasuman? Jesucristo sacrificio niqta. Ñuqa munayman qankuna kay versiculosta sumaqta hap'inaykichista. Wakinkuna ninqanku, ah, Dios obrasninchista munan nispa. Entonces paykuna qhawarichunku Biblia niqta. Ñuqa ashkha seminariosta tukuy niqpi predicani. Ñuqa qhawachiwankichis qankuna chay obrasninku rayku salvación tarisqankuta, entonces ñuqa llullacha kayman. Entonces ñuqa saqaymancha kay predicaytaqa. Tarinkichis huk versículota obraykichis niqta salvasqa kanki chayta qhawarichiwaychis. Mana kanchu, Mana kanchu chay chijllayqa. Kunan ñawirisunchis 23 chijllayninta kaypi imatataq parlarisawanchis pecadomanta. Tukuy runas huchallikusqanku rayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 6:23. Kaypi nisan huchaq pagonqa wañuynin Diospaq regalonri wiñay kawsay Cristo Jesús Señorninchikpi. Kayqa kashan Diospaq sentencia. Pecadomanta pagoqa kasan wañuy. Bibliaqa rompecabezas hina kashan. Kay chiqata riqsinki chayqa kay chiqaqa librasunqachis nisan. Imatataq ñuqanchis creenanchis tiyan libre kananchispaq? Ah, ñuqanchis entiendenanchis tiyan kay pecadoqa. Kay pecadoqa wañuywan pagasqa kashan. Hebreosta qhawarillasuntaq. Hebreos 9 t'aqayta qhawarisunchis. Dios qhawarqa esclavos pecadomanta kasqanchista. Jesusqa mana hap'iy munarqachu. Paykunapis pichasqa reconciliasqa Dioswan kananku karqa. Pero paykunaqa mana uyariyatarqankuchu, mana condicionninta qhawariyatarqankuchu. Abrahampaq miraynin kayku, mana fornicación manasqachu kayku nispa nirqanku. Hinata tukuy runas kay pachapi hinata nisanku, hinata paykunaqa qhawachikusqanku. Paykunaqa saqra kanku ñuqaykumanta. Mana ñuqa hinachu kani nispa qhawarikunku. Ima ñuqa qhawani tiyan Adampaq pecadowan nispa nisanku. Ñuqa kuti huk llaqtamanta autoyta manejaspa hamusarqani. Huk auto qhipanta hamusarqani, chantapis policía kutirimuytawan chimpayku sayachiwarqa chimpaykuytawan. Payqa kantuman apawarqa. Kantuman rinan tiyan uqay. Kantuman riy niwarqa, entonces ñuqa kantuman rirqani. Ñan kantuman. Paytaq qhawachiwarqa. Imaraykutaq detenesayki nispa pay watuwarqa. Payqa escanerninta qhawarichiwarqa. Ah, qanqa sinchita Corresanki nispa niwarqa. Ñuqata ni, pero ñawpaqniyta risan chayqa astawan usqhayta ñuqamanta risan nispa. Ch'imanta kan, ch'imanta kay, qanta ñuqa detenisayki nispa. Pero ñuqa sí reclamacionarqani pay astawan rato ñuqamanta sarqa imaraykutaq payta mas sayachinkichu nispa. Ch'imanta kay ñuqa qanta sayachisayki nispa. Mana hinachu, mana qan justuchu ñuqawan kanki, pay astawan usqhay ñuqaymanta sarqa, payta ch'iman kay nispa niwarqa. Ch'imanta kay nispa, chaymantaqa pay multata quwarqa paganaypaq. Ñuqataq qhawarqani pay astawan ñuqamanta astawan usqhay sarqa, imarayku ñuqa paganay tiyan nispa, ima huchayuq ñuqa kani nispa, nispa nisani. Kayqa mana imapi justificawanchikchu nitaq yanapawanchikchu. Huchayuq kanchik chayqa huchayuq huchayuq kaspaqa imata ruwananchik tiyan? A tribunalman rinanchik tiyan. Chaymantaqa juicionchismanta pagananchik tiyan. Chaymanta tukuy kinkin kasanku, chantapis tukuy lluqsinchis pecadores. Tukuy kikincito pecadores kay palabra niqta. Kay palabra hina tukuy pecadores kasanchu, k'acha kaspa hinanku, mana hinachu kasanku. Mayqantaq kashan Diospaq sentencia? A pecadomanta pago paganaqa kashan wañuy. Chay rompecabezasta qhawarisanchis Hebreos 9 9 t'aqayniyta qhawarisunchis. Kayta qankuna sumaqta ñawirinaykichis tiyan, qankunapis anuncianaykichis tiyan kay evangeliota. Imayna imawan qhawachinaykichis tiyan, qankuna kay palabrawan qhawarichinaykichis tiyan. 22 chijllayninpi nisyan. Leyman hinataq yaqa tukuy ima llawarwan llimphuchakun. Haywanapaq llawar mana kaqtin mana huchapis pampachakunchu. Kaypi nisan huk runaqa kawsayninqa kashan llawarpi, llawarninta t'akanqa chayqa payqa wañunqa. Chantapis kayqa ñuqanchista purichisawanchis Diospaq munayninman. Qallariyninpi ñuqanchis qhawarinchis pecadores kasqanchista, iskayniqpitaq pecadorqa sentencian tiyan. Imamanta sentencian tiyan? A sentencia wañunamanta. Payqa lluqsiyatinmanchu chay wañuymanta, ayunasqanmanta, orasqanmanta, oraspa ima, lluqsiyatinmanchu chay wañuymanta? Perdón mañuspa, ayunaspa, confesakuspa, chantapis pechon takakuspa. Boliviapi nichis ruwanku, chimachis, pero Mexicopi ruwanku, huchayrayku, huchayrayku nispa paykuna pechonkuta takakunku, condenakunku. Paykuna creenku hinamanta concienciankuta tranquilizayta. Kayqa mana concienciankuta pichay atinchu. Kayqa mana Diospaq phiñaynintaqa pampachayta atinchu. Chayrayku Dios nisan pecadoq pagunqa kasan wañuna. Kay sentenciaqa Diospata kasan. Diosqa mana runata munasanchu pesachikusqanmanta, waqayninrayku, confesakusqanrayku, machayraykuchu Dios runataqa hap'in. Sinoqa Dios ña sentenciata ñaqwan wañunan tiyan nispa. Chayqa kashan Diospaq ñawpaqinpi chay juicio. Chayrayku Dios qhawarqa runa mana atisqanta salvakuyta pay payraykuqa. Entonces Dios qhawarqa wawanta kachamunanpaq churinta Jesucristota. Pitaq Jesucristo kasan? Jesús nacekurqa Virgen Mariapi. Jesusqa mana Jesusqa concebisqachu karqa espermawan ni óvulowan, sinoqa Jesusqa aychaman aychapi ruwakurqa. Jesús kaspa payqa aychapi tukuspa hamurqa. Jesusqa mana yumasqachu karqa runaj aychanpi, sinoqa payqa imaraykutaj Jesucristo kay cuerpoman tukunan karqa? Payqa tukunan karqa kay aychapi. Ñuqanchikta qhawarisunchis, San Mateo qhawarisunchis uj t'aqayninpi, kaypi thaskichisawanchis Jesuspa munayninman. San Mateo uj t'aqaynin qhawarisunchis. Ashkha chijllaykunasta qhawarisqankuna kayta qhelqanaykichis tiyan, chantapis qhawarinaykichis tiyan ujmanta uj. Tukuy ima ñuqanchis tukuy kay chijllaykunasta ñuqanchis qhawarisunchis, chayta qankunapis t'ukurinaykichispaq. San Mateo uj t'aqayninpi 21 chijllayninpi María uj qhari wawata nacechikojtin chay wawata sutichanki Jesús sutiwan, imaraykuchus payqa ayllunta salvanqa juchasninmanta nispa nerqa chay angelqa. Jesús kay pachapi pita salvanan karqa? Runasta salvanan karqa pecadosninmanta. Entonces ñuqanchis qhawarinchis Jesús aychapi ruwakusqanta. Payqa runata kay pachapi pecadosninmanta salvananpaq. Kay Diospaq palabranqa mana tifrakuyta atinmanchu. Entonces ñuqanchis qhawarinanchis tiyan kay palabra ñuqanchista apaykachawanchis, yachachisawanchis pecadomanta, chantapis yachachisawanchis sentenciata pecadonejta, y yachachisawanchis imaynatachus pecado pagasqa kanan tiyan Diospaq ñawpaqinpi. Pagakunan tiyan, chayqa sentencia juicio Diospata kasan. Dios justo, santo, perfecto kaspa, cheqa kaspa, mana payqa runaspaq ruwayninta munanchu. Diosqa runaqa mana pichakuy atinchu pecadomanta, chayrayku Diosqa tariran karqa imaynatachus juchamanta pichasqa kananta. Chayrayku runaqa yachanan tiyan, riqsikunan tiyan imaynachus Diospaq ñawpaqinpi qhawakusqanta. Payqa wañusqa kasan Diospaq ñawpaqinpi. Ñuqanchis kay pachapi kawsanchis kanpis ashkha cosasta ruwanchis, chantapis wañusqa kasanchis Diospaq ñawpaqinpi pecadonejta. Chayrayku chay pecado obranta ruwasarqaña ñuqanchispi, chantapis chay corrupción kawsayman, sinchi ñak'ariy kawsayman apashawanchis. Chayrayku ñuqanchis t'ukurinchis, imaraykutaq hina ñuqa tiyani ajinata nispa, ñuqanchisqa corrupción sara ruway junt'a kasarqa ñuqanchispi. Ñuqanchis chay pecado nejta ñuqanchisqa kay kawsayta apasarqanchis sinchi uj llakiy vidata chinkasqa kawsayta apasanchis. Kay qhelqayta qhawarisunchis chayqa, kan uj chilla ñuqanchis kunan qhawarisunchis Isaíaspi chay kashan. Ima nirqataq Jesús? Churinchus kacharichisonqachis kankichis libres. Chaypi nishan mana religión ninchu ni ima congregación, sino nin kaypi churin kacharichisonqachis chayqa libres kankichis nispa. Kunan qhawarisunchis Isaíaspi imaynatachus tukuy kay palabra junt'akusan ñawpaq testamentomanta mosoq testamentokama imaynatachus kay junt'akusan chayta qhawarisunchis. Isaías 53 t'aqayninpi qhawarisunchis. Tawa chillayninta. Usqhayllata ñawirisunchis. Kaypi nisan, Cheqamanta payqa onqoyninchejta aparqa, nanayninchejtataj ñak'arerqa. Yuyarin yuyarqanchejtaj payta Diosmin castigasqa ñak'arichisqanta mayta k'umuykachachisqantaj. Payqa t'ojsisqa karqa Diospaj Diospa contranpi oqharikusqanchejrayku, juchanchejrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Jinapis payqa castigasqa kasqanrayku sonqo tiyakuyta apamuwarqanchej. Aychaj aychaj nanay aychan chay jina qhallasqa kasqanraykutaj sanoyachisqa kanchej. Tukuyninchej ovejas jina chinkaraporqanchej, sapa ujtaj munasqanchej munasqanchej ñanta riporqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj juchasninchejta payman q'epiricherqa. Kaypi nisan Jehová pecadota payman q'epirichisqa. Kayqa kashan cheqapuni. Jehová pecadota payman churarqa. Pecado Jesusman churasqa karqa chayqa. Dios qhawan Jesuspi pecadota, chay pecado paganapaj imata kasan wañunan tiyan. Pitaq wañunan tiyan? Pitaq pecadowan kasan? Jesús pecado q'epirisqa kasan. Chayrayku Jesús Pilato ñawpaqenman apasqa karqa. Pilato ima nerqataj, mana ñuqa ima juchatapis tarinichu paypiqa nispa. Chayrayku Herodesman pusarqanku chaypi Herodespis nerqa, mana ñuqa ni ima juchata paypi taripanichu nispa. Paykuna tarirqankuchu uj pecadollatapis paypi? Ma uj pecadollatapis tarirqankuchu. Pero imaraykutaq payqa sentenciasqa karqa wañunanpaq? Ah, Diospaj ñawisninpaj Jesús pecadoyuq kasarqa. Dios imaraykuchus a Jehová tukuy ñuqanchispaj pecadonchista payman q'epiricherqa. Pecado piqpapi kashan? A pecadoqa Jesuspaj patanpi kashan. Chaymanta pampachasqa kananchispaj pecadomantaqa Jesús wañunan tiyan. San Juan qhawarillasuntaq uj t'aqayninpi 29. Ah, supay qhawachiwanchis. Ah, qanqa Abrahampa miraynin kanki, qanqa kay descendenciamanta kanki nispa. Si uj runa mana yachanchu pecaduyuq kasqanta, mana kay redencionta tariy atinmanchu. Chayrayku kay Bibliapi qhatisawanchis chay ñanta rinanchispaj, Diospa Cristo obranta qhawarinanchispaj. Kaypi nisyan 29-pi q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa, kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Ñuqanchis maypi kasanchis? Kay pachapi kasanchis. Boliviapis, Bolivia nichu kay mundomanta? Ah, altupis, ¿sí? Cochabamba, La Paz, ñuqayku jamuyku ashkha llaqtasta pasaspa Chiclayo, Trujillo, Perumanta, Perú suyumanta hamusaspa. Deshuesadero mana, mana deshuesaderochu, desaguadero. Ñuqayku uyarerqayku deshuesadero, mana desaguadero. Chantapis quwarqayku chaypi uj pastillata kay soroqchipil. Chay pastillata quwarqayku presionpaj, alturapaj chayta quwarqayku. Soqchipil, soroqchipil pastillata quwarqayku. Mana ñuqayku riqsiykuchu ashkha cosasta kay ladomanta. Kay Bibliapipis wisq'asan tukuy runasta pecadomanta. Pero kay Bibliata pitaq churarqa? Uj runarejta pecado yaykurqa kay pachaman, pero uj nejta ñuqanchis pichasqa kanchis kay pecadomanta. Qhasillamanta Jesucristo nejta justificasqa, santificasqa kanchis. Kaypi nishan kay corderoqa runaspa huchanta apaspa pichajqa, Jesucristo kashan chay corderoqa. Imatataq imataq kanan tiyan kay huchamanta pichasqa kananchispaq? Wañuy kanan tiyan. Chayrayku kaypi nisan kayma Diospa corderon runaspa huchanta apaspa pichajqa. Chaynejta Jesucristo chay sentenciata wañuymanta payqa tarin. Jesusqa mana wañuchu Jesús Judas vendesqanraykuchu. Nich Judas vendema karqa wajkama karqa. Chayqa qhelqasqaña kasarqa Jesús wañunanta. Piq pecadosnin pecados pecadoyrayku pecadosninchisrayku payqa wañunan karqa. Ñuqa kayta qhawarispa sonqoypi kusiyta chantapis llakiyta sienterqani. Jesús pecadoyta pampachanña. Ñuqa paynejta justo santo perfecto kani manaña pecadoy kanchu. Chay cheqa kasan kay cheqaqa libre ruwawan. Amén. Mana ruwasqaynichu, mana obrasnichu, mana pesachikusqaychu, sinoqa Biblia nisan pago pecadomanta kashan wañuy. Y Jesús kashan chay corderoqa huchanchis nejta payqa wañun. Entonces kanchu manu kay pecado nejta manañachu, manaña manu kanchu. Imaraykutaq runas kay salvacionta ma taripayatinkuchu. Yachankichis paykunaqa ma taripayatinkuchu. San Juanta qhawarisunchis 8. Imaraykutaq paykuna Jesusta mana uyariyta atirqankuchu? Jesús nisqanta ma uyariyatinkuchu. Paykuna sunqunkupi tiyan mana chayqa kikinyanchu chayqapunichari. Kunankamapis nisanku ñuqayku descendientes kayku Abrahammanta nispa. 47 chiqllayninpi nishallantaq Diospaq wawasninqa paypaq nisqanta uyarinku. Qankunari mana uyariyta munankichikchu imaraykuchus Diospaq wawasninchu kankichik. Kaypi nishan Diospaq palabranta. Kaypi nisan Jehová tukuy huchasninta q'ipirichin payman nispa. Kay cheqa kashan Jesucristo sentenciasqa kashan pecadunchirayku. Jesucristo imatataq cruzpi wañuspa ruwarqa? Payqa hunt'arqa kay pecadota. Kay ima niyta munan? Ñuqanchis Jesucristo obranta qhawarinchis chayqa. 19 t'aqayta San Juan qhawarillasuntaq. San Juan 19 t'aqayninta qhawarisunchis. 30 chiqllayninpi Jesusqa crucificasqaña kashan payqa agonizasan. Payqa tukuy llawarninta cruzpi t'akarisan. Jesustaq chay vinagreta llamiytawan nerqa tukuy ima tukuchasqaña nispa. Hinapi umanta liwikuspa espiritunta Dios tataman qupurqa. Payqa niraq wañusaspa ima nerqataq tukuchasqaña nispa. Imaraykutaq kayta nerqa? Tukuy manu kay pecado nejta pagasqaña kasan nispa. Ñuqa cruzpi llawarniyta t'akani, llawarniywan pichani tukuy pecadota. Ñuqa wañuspa Diospa juicionpi pagani kay pecadota nispa. Chantapis ñuqanchis kay palabrata qhawarispa imamanta libre kanchis? Librechu kanchis kay manu kay manus kay suyumanta manumanta? Mayqantaq allin noticia kashan? Petróleo uraykusqan? Pecadorpaq imataq allin kaq noticia kashan? Arroz presión uraykusqanchu? Chay canastaykimantachu presión uraykusqan? Allin noticia kashan kay huchasniykimanta perdonasqa kasqaykichis. Makikichis uqhariychis, pichus pecadoykichismanta pichasqaña kasqaykichis. A ver, uqhariykichis makiykichista pecaduyuq kani nispa, a ver. Entonces payqa mana creey atinchu, mana payqa uyarinchu Diospaq palabranta. Diospaq wawanqa Diospaq palabranta uyarin. Diospaq palabranpi nisan pecadunchis pagasqaña kasqanta. Isaías qhawarillasunchiktaq 40 t'aqayninpi uj iskay chijllayta qhawarisunchis. Bibliapiqa tukuy niqpi kashan kay parlayqa. Génesismanta Apocalipsiskama. Martín Lutero nerqa Bibliaqa llawarwan tiñisqa kasan nispa. Tukuy Biblia llawarwan tiñisqa kasan nispa. Charayku Adán Eva chay saqra poqoyta mikhuspa Diosqa uywaq qarawan paykunata p'achallichirqa. Chantapis Caín, Abel ofrendata qorqa chaypi uywaq qarallawantaq payqa Isaías 41 uj iskay t'akayninta qhawarisunchis. Chanta wakin runas religiosos kanku mana uyariyatinkuchu kay palabrata. Pero Bibliapiqa mana ni mayniqta mana kanchu contradicción. Qankuna ñawirinki chayqa mana contradicción kanchu. Génesismanta Apocalipsiskama chay redencionmanta parlasawanchis, pecadomanta paganamanta Jesucristomanta. Jesucristo Cordero Diospata kasqanta, Jesucristo sumo sacerdote kasqanmanta. Q'alantin Bibliapi chayta parlasawanchis. Ñawirisunchis khuska tukuy kayta. 40 uj chillaynimanta iskay chillaykama uj iskay 15. Qankunaq Diosniykichejqa nin sonqochakuychej sonqochakuychis israelita wawasninta k'acha simiwan Jerusalenman parlakuspa niychej wata runa kayniyuqqa tukukapusqanta huchasninkutaq pampachasqaña kasqanta willaychejtaq chay huchasninkumanta castigotaqa uj hinataña Tata Diospaq makinmanta hap'isqankuta. Imaraykutaq kaypi nisan sonqochakuychis nispa? Pagasqaña kashan. Mana nisasunkichischu kaypi faltasqantaqa. Kay charayku Jesucristo nin hunt'asqaña kasqanta, pagasqaña kasqanta. Kay niyta munan Jesús nisawanchis hamuy ñuqaman hamuy kayman pecadoykimanta pagay nisawanchis mana, payqa nisawanchis pagasqaña hunt'asqaña kashan pecadoykichisqa. Pero runas mana kayta entiendey atinkuchu. Entonces mana entiendenkuchu paykunaqa diabloqmanta kasanku. Jesucristo llawarninta t'akan cruzpi qanqa pecaduyuq kasanki nisanki chayqa decisionniyki kasan. Diospaq justicianman Jesucristo kay pecadomanta payqa hunt'aña paganña. Pero chay runa huchayuq kani nispa nisan confesakunay tiyan chay runaqa mana Diospi cresanchu. Ashkha watasta kanpis rishan iglesiaman pero pecaduyuqllapuni kasan. Ñuqa p'achayta tintoriaman apayman chayman khuchita apayman khuchita kutichiwankuman hina kaspa hinasaq. Sinoqa p'achayta tintoriaman apani llimphuchanankupaq paykuna kutichiwanku llimphuta kikillantaq kasan huchanchismantapis. Iglesiaman khuchis hamunku chay paykuna kutirinku llimphu chay kashan kay campaña evangeliomantaqa. Pero paykuna pecadowan rinku, chayman chantapis wasinkuman pecadowan kutirinku. Tukuy chayta ruwasanku kunan pachapiqa. Chayqa jasacha kasanman ruway, chimpamuychis kayman tukuyman ministrasqaykichis, chantapis pecadowan paykuna kutirisanku. Mana hinachu kasan, qankuna kay cheqata riqsinaykichis tiyan nisanchis. Paykuna libre kanaykichispaq pecadomanta. Entonces Jesusqa sapa kutichu wañunan tiyan pecado niqta? Mana hinachu kasan, chay qhasi kasan, chayqa q'upa kasan, chayqa religionlla kasan, mana chayqa imapaqpis servisanchu, mana pitapis pecadomanta chayqa llimphuchisanchu. Ñuqa Vegaspi kasarqani, chaypipis invitawarqanku cantatata ñuqa exponenaypaq. Chantapis pay qallarirqanku, tukuy chuqarakusarqanku. Qampis hamuy nispa niwarqanku, ñuqa imapaq chimpasaq. Ñuqa llimphu kani, imapaqman ñuqa necesitanichu makinta churanawankuta, Jesús pecaduyta pichawaña, imapaq ñuqa pampaman chuqakusaq, imapaq ñuqa pampaman chuqakusaq. Ah, qanra saqra sonqo nispa niwarqanku, mana, gracias. Pachi ñuqa allin kasani. Maña ñuqa necesitanichu hinata exorcisota ruwanawankuta. Ñuqa libreña kani tukuy pecadomanta nispa. Paykuna imarayku hina ruwanku? Ah, paykunaqa mana creenkuchu Diospaq palabranpi. Kayqa mana Diospaq, Diospatachu. Paykunaqa emocionninkuwan apachikunku, makinkuta churanku paykuna pataman, chuqakusanku, waqanku, chaymanta ratuman vecinonkuta insultasanku. Ah, qanma yachankichu kay Diospaq obranta kasqanta nispa niwanku. Kayqa mana Diospaq obranchu, sinoqa kayqa supaypaq obran nispa. Kayqa mana Diospatachu. Si uj runa hamun chayqa salvacionta hap'ikun, watiqmanta nacikun, justo payqa Diospaq wawan. Pero uj campaña evangelioman hamunku chayqa pecaduyuq hamunku, pecaduyuq kutiripunku chayqa mana allinchu kasan. Evangeliota uyarinchu manachu, mana uyarinchu evangeliotaqa. Ñuqa askha watata iglesiapi kasarqani. Chantapis tiyan pastores uyarinku, mana kay evangeliota uyarisqankuchu paykunaqa, mana paykuna creerqankuchu allinta. Paykuna allinta creenankupaq allinta uyarinanku tiyan. Paykuna riqsinanku tiyan kay cheqata, kay cheqaqa libre ruwawasunchis. Pero mana kay cheqata riqsispa imaynata librakusunman kay pecadomanta? Ah, ñuqanchis kay cheqata riqsinchis chayqa, imata kasan kay cheqa? Pecadores kasqanchischu justo kasqanchis kasqanchistachu? Justo kanchis Jesucristorayku, mana obrasninchisraykuchu. Sinoqa Jesucristo ya paganña pecadonchista. Dobleta payqa pagasqa nin, Pisillamantachu pagarqa Jesusqa? Uchikitanraqchu faltan? Faltanraqchu? Chay beisbolpi suqtamanta picharikuspa apenas llankharisqa payqa chay lijunta. Apenitasta payqa. Jesusqa ñak'aytachu taripasqa? Mana hinachu, Imatataq nisan kaypi? Dobleta hap'ikun pecadoykichismanta, pecadoykichismanta pagan. Qankuna waranqatachus qunaykichis karqa, Jesusqa iskay waranqata pagan. Chay hina saqra cosas karqa kawsayniypi. Ñuqa kasarqani tiyan uj taki sumaq riqsisqa. Chay chhika t'irisniy tiyan almaypi, nanachiyta munawanki chaypis mana atinkichu. Chay hina t'irisniy tiyan almaypi nispa. Tukuy ima saqra cosaswan hunt'asqa. Tukuy ima khuchi saqra. Karqani uj saqra runa, saqra ruway hunt'a. Manaña yacharqanichu imaynatachus kawsayta kawsayniywan. Chayrayku Qhawariyta munarqani Diospaj obranta. Ñuqa Ñuqa chay condenacionpi manchayta atiyaj kani, chantapis iglesiaman rej kani, confesaj kani pecadoymanta, pesachikuj kani, confesaj kani, chantapis nej kani manaña jinata ruwasajchu nispa. Chay juk'ucha hamster jina tiyaj kani uj rueditapi muyuspa pecaj kani, pesachikuj kani, pecaj kani, chantapis perdón mañaj kani, jina tiyakuj kani. Pero kay cheqata rejsispa ñuqa yachani Jesús pecadosniyta pagasqanta. Chayrayku nin kayma Diospaj Cordero runaspaj juchanta paspa pichajqa. Mana kaypi ajllanchu kayta jaqayta nispa, sinoqa tukuyta tukuypaj juchasninta pichan. Bolivia suyuta, La Paz llajtata, Alto llajtata, chantapis kay Iglesia Generación de Fuegota, tukuypata pecadunta, tukuypaj runas, tukuy runaspata pecadunta pagan. Imarayku Jehová payman q'epiricherqa pecaduta runaspata. Chantapis qhawarisunchis Apocalipsis librota, mana saqenapaj nima kacharisqata, mana ima qhepakunanpaj, mana ima ruwananchis kanchu Diospajqa. Ñuqanchis kay cheqallata riqsinanchis tiyan y kay cheqataj libre ruwawanchis. Mana necesitanchu sudorninchista ni waqayninchista ni imata nichu. Apocalipsis uj t'aqaypi phisqa y suqta chishayninpi nishan. Kaypi nisan Diospaj qhasilla k'acha yanapaynin sonqo tiyaykutaj qankunawan kachun, pimantachus kunan kashan karqataj jamonqataj, chaymanta qanchis espirituswantaj pikunachus Diospaj kamachinta tiyananpaj ñawpaqenpi kasanku, chaykunamanta jinallataj Jesucristomantapis pichus cheqanta willaj testigo junt'ajtaj wañusqanmanta ñawpaj kaj kawsarimpoj kay pachapi kaj reyespaj kamachejnintaj payqa munakuwarqanchej yawarninwantaj mayllawarqanchej juchasninchejmanta. Cristoqa ñuqanchejmanta uj reinota ruwarqa, sacerdotestaj payqa Tata Diosta sirviwanchej sirvinanchejpaj, paypaj jatunchasqa kay atiywan kay atiytaj kachun wiñaypaj wiñayninpaj ajina kachun. Mana yawar t'akasqa kanqa chayqa mana remisión atikunchu ruwayta. Jesús yawarninta t'akarqa. Imaraykutaq pay yawarninta t'akarqa? Payqa llimphuchawanchis yawarninta t'akaspa. Pero wakin nisankuraj uchkitan kanraj pecadoyqa nispa. Huch'isito. Huch'istupuni uj t'ukitu hina tiyan. Jesús saqerqaraj uchikitata nispa qhawasanku. Wakin t'ukursanchu hinata? O Jesucristo q'alataña pichan pecadosninchista? Q'ala imanita munan? Ñawpajmanta, kunankajmanta y pasasqama y hamuqmanta. Chayrayku Jesús hanaq pachapi chimparqa. Payqa hanaq pacha tabernáculopi chimparqa, chayqa wiñaypaj kasan. Jesucristoqa wañun kay pacha kawsaq runaspata tukuy runasmanta. Kunan qhawarisunchis Colosensesta. Kayqa tukuynaqpi kasan. Ñuqanchis Abrahampaj miraynin creekuspa mana qhawarinchischu. Ñuqanchis yachayninchisman hina Yachasqa kaspa purispa. Colosenses iskay t'aqayta qhawarisunchis. Colosenses iskay t'aqaypi 13 chijllayninpi. Qankunapis huchapi wañusqa kaspa aychaykichejpi mana circuncidasqa kasajtiykichej Diosqa qankunata Cristowan khuska kawsarichimusorqachej tukuy huchasniykichejta pampachaspa. Kaypi nisan tukuy pecaduykichista perdonasqanta, tukuy sajra ruwasqaykichista, tukuy huchas tukuy huchasniykichejmanta Jesucristo wañuyniwan pagan. Chanta nisallantaq 14 chijllayninpi imachus contranchejpi qhelqasqa karqa chayta p'akisqankichej kamachisqanta ima Cristoqa Diosqa Cristo cruzninman ch'aqataykuspa chinkasqata chinkacherqa. Kaypi nin tukuy pecadosta pagasqanta. Chantapis kayqa Jesucristo cruzpi atiparqa. Kayta cruzpi Jesús uj p'unchay nerqa tukusqaña kasqanta. Tukuy kay profeciata Dios parlamusarqa ñawpaq testamentomantapacha, Genesismantapacha q'ala junt'aykukun Jesucristo nisqanpi, q'ala junt'asqaña tukuy imapis ruwasqaña nispa. Chantapis imarayku runas mana salvacionta hap'ikuy atinkuchu? Ah, paykuna justiciankuta mana choqay atinkuchu. Paykuna chimpayta munanku Diosman justiciankuwan. Paykunaqa Jesucristo justicianta apananku tiyan, pero paykunaqa justiciankuta apanku, obrasninkuta apanku, allin ruwasqasninkuta. Chayqa mana sirvinchu, chayqa mana salvasawanchischu. Obrasninchikqa ch'illi trapos kanku, chayqa mana yanapawanchischu ni imapi. Jesucristo obrallan salvawanchis. Jesucristo sacrificiollan salvawanchis. Kaypi nisan Jesucristo ofrenda haywasqanta uj kutillata mana kaypiqa imata ñuqachmanta churananchischu tiyan. Payqa mana yanapayninchikta necesitarqachu. Jesús cruzpi wañun mana ni pipaj yanapayniwan. Payqa sapallan wañun pecadonchisrayku. Kay cheqata riqsinanchispaq, kay cheqa libre ruwawanchis. Chantapis tukuychu pecadores kankichis, justusñachu kankichis, santos, makiykichis uqharichis, cheqa runas, wiñaypaq uj tiemporaykullachu, makiykichis uqharikichis, a ver, tukuy justos makiykichis uqharikichis, a ver, perfectos. Entonces Diospaq palabra junt'akun. Kay cheqa riqsinkichis, kay cheqa libres ruwasunqachis. Gloria a Dios, gloria al Señor. Pachi Diosman, pay qowanchis, pay justificawanchis, santificawanchis, perfeccionawanchis. Mana niyta atinchismanchu pecadores kasqanchista. Chayta nisun chayqa blasfemiatacha nisunman. Nicha Jesús pagamanchu karqa. Hinata t'ukunchis chayqa mana cresanchischu Dios Jesucristo obranta. Mana riqsanchischu Jesucristo obranta. Mana hap'isanchischu Jesucristo obranta. Chayrayku nin Diospaq kaqqa, Diospata kaqqa Diospaq palabranta uyarin. Mayqanta kashan kay palabraqa? Ah, justificawanchis, santificawanchis, tukuy pecadonchis perdonasqaña kasqanta. Mana ima kanchu ñuqanchis churananchis, sinoqa creenallanchik tiyan. Chiqatapuni imatachus ruwan chayqa mana ñuqanchis llimphuchakuy atinchischu. Iglesiaman rinchis kanpis, cristiano kanchis kanpis, chantapis mañoso, ch'awki kanchis. Chay hucha karqa ñuqanchis ukhupi. Kay fe kawsayqa sasa nispa nisanchis, Pero kunanqa riqsinchis yachanchisña Jesucristo pecadonchis pichasqanta. Kayqa mana sasachu kashan, sinoqa jasa kasan. Solo uyarilla kashan Diospaj palabranta, Jesucristo palabranta. Diosman graciasta qoni saqewasqanta kay palabrata willariyta qankunaman saqewan qankuna Diospata kankichis. Qankuna uyarinkichis Diospaj palabranta, ari? Chayrayku qankuna uyarinkichis Jesucristo tukuy pecadonchista pagasqanta, manaña ñuqanchis pecadoreschu kanchis, sinoqa justo kanchis Diospaj ñawpaqinpi. Mana chayqa niyta munanchu, ah, kunanqa pecayman imatapis ruway atiman, mana chaytachu niy munan. Sinoqa Jesucristo niwanchis kay palabrata willananchista, kay evangeliota tukuyman willananchista. Ñuqanchis willananchis tiyan haqaykuna mana riqsinkuchu chaykunaman. Imapaq hamuyman? Mana qhasicha hamuyman, Pero Dios niwanchis kay allin willayta willananchista tukuyman. Kaykama kunan orasunchis. Tata Dios, graciasta qoyku kay palabraykiqa k'anchay kasan. Kay k'anchay sunquykuta k'ancharin. Ñuqayku karqayku esclavos pecadomanta, chantapis kawsaq kayku saqra ruwaypi. Chantapis kay Cristo obranta riqsispa libres kayku tukuy pecadomanta. Jesucristo ñuqayku niqta payqa chimpaykurqa Diospaq ñawpaqinman. Payqa cuerponwan llawarninwan payqa pecaduykuta pagarqa. Pero supay ch'awkiyasanraq kay pachapi runasta pecador kanki nispa, chantapis religioso kananpaq paykuna conformakunankupaq kay religionwan mayqan denominacionmantapis. Pero chiqapuni Jesucristo mana hamunchu denominacionta quq ni religionta, sinoqa payqa cuerponta llawarninta quwanchis espiritunta. Ñuqanchisqa mana religiontachu hap'ikunchis, sinoqa Jesucristo obranllata. Chayrayku Jesucristowan khuska crucificasqa kayku. Tata Dios achka runas manaraq yachankuchu kay chiqata. Chayrayku qan saqewayku kay palabrata anunciayta. Chantapis kay iglesia Generación de Fuegopi kachun instrumento kay noticiata apananpaq. Hina Isaías hap'ikurqa pay pecadonmanta pichasqa karqa kaypi. Sapa uj ñuqaykumanta saqewayku riqta kay evangeliota anunciaq. Y kay chiqa qhaparichun kay Bolivia, kay Boliviapi hunt'achun, La Paz llaqtapi, kay suyu hunt'api, Sudamericapi. Tata Dios kay evangelio t'akakuchun tukuy suyuspi, kay chiqa qhaparikuchun tukuy k'uchuspi. Tata Dios bendice kay pastoresta, kay congregacionmanta hermanosta, lideresta, tukuy haqaykuna apaykachanku kay fe Diospa palabranta apaykachanku, mana condicionninkuta qhawarikuspa, sinoqa Jesucristo cruzninta qhawarispa, chantapis palabranpi apoyakuspa, paykuna ñawpaqman thaskiriyta atinankupaq, paykuna qhawarichinankupaq, chantapis wiñanankupaq, chantapis saqaykuna karunchakunku kay palabramanta, Señor, urmanku. Paykunamantapis mañarikuni, Señor, qankuna qan, Señor, paykunata pesachikunankupaq obrasninkumankuta, sino paykuna Jesucristo obrallanta hap'ikunankupaq, tukuy justiciankuta chuqanankupaq, Señor. Paykuna kay fellata hap'inankupaq. Tata Dios, kay iglesia kachun apaykachasqa kay evangeliota anunciananpaq, Señor. Chantapis feyninraykulla, Señor, qhatinankupaq. Kay Señor bendice kay congregacionta, pastoresta, lideresta, hermanosta, tukuy kayman hamuqkunata, Señor. Gracias qoyku, Señor. Tukuy mata saqeyku makisniykipi, Señor. Ñuqayku yachayku qan llank'asqaykita kay seminariopi, qan guiawayku, Señor. Kay palabra niqta, Señor. Gracias qoyku makisniykipi saqespa Jesuspaq sutinpi orayku. Amén. Pachi qoykichis uyariwasqaykichismanta. Waqyariykichis, invitaykichis Mexicoman. Marzo killapi Pastor Oxupar visitanqa Mexicota. Entonces invitaykichis chay congresoman campamento mundial kanqa. Entonces hakusinachis tukuy ladoman kay bendicionwan kay evangeliota willanapaj. Pacha. Muchas gracias. Voy a pedir, una vez más vamos a dar por favor fuertes aplausos a Pastor Salvador Pérez por la palabra y por compartir el Evangelio con nosotros. Ahora vamos a pasar a la parte de una entrega de un reconocimiento, ¿no? Por permitirnos participar de este seminario bíblico aquí en la Iglesia Generación de Fuego, donde todos hemos recibido, ¿cierto? La bendición de Dios, ¿no? Amén, amén, hermanos. De verdad, ha sido un trabajo solamente de Dios, hermanos. Por eso voy a invitar a Pastor Salvador, por favor, puede pasar. También voy a invitar a Pastor Marcelo Espejo. Pastor Salvador va a hacer la entrega de un reconocimiento. Vamos a hacer la entrega de este reconocimiento al Pastor Marcelo Espejo, quien es el pastor encargado. Pastor Salvador, Pastor, usted le puede entregar, sí, por favor. Pastor Salvador va a hacer la entrega, ¿no?, del reconocimiento al Pastor Marcelo Espejo por esta actividad, por este seminario bíblico que hemos realizado aquí en la Iglesia Generación de Fuego. Vamos a sacar también las fotos y de verdad estamos agradecidos al Señor. Estamos agradecidos al Señor por este tiempo tan precioso que Dios nos ha permitido y que no sea la única vez, sino que tengamos más oportunidades, hermanos, amén, invitando a los siervos de Dios que anuncian su evangelio. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. Muchas gracias, pastor. Muchas gracias, pastor. Vamos a tener también palabras a cargo del pastor Marcelo Espejo. Buenas noches, hermanos. Buenas noches. En verdad que no había esperado. No había esperado un tan lindo regalo realmente, ¿cierto?, de Dios. Para la Iglesia Generación de Fuego, ¿no? Me siento realmente muy honrado en esta noche. Pastor Salvador, la iglesia, la congregación, el teatro está disponible. Vuelva pronto. Queremos palabra, queremos evangelio. Y así como dice, estamos contentos realmente, al menos mi persona, ¿no? Y creo también mis hermanos de la Iglesia Generación de Fuego, de esa misma manera también están contentos y agradecidos. Entonces, ¿qué podemos decirle realmente, cierto, al pastor Salvador? Que vuelva pronto, queremos verlo, que hemos hablado un poco ya hace unos rato atrás, ¿no? Bien, a ver, ¿cuántos quieren que vuelva pronto el pastor Salvador Pérez? A ver, levante la mano. Amén. Va a volver, va a regresar en el Señor. Amén. Una vez más, pastor, abrazo. Sí, muchas gracias, pastor. Mucha bendición. Dios utilice para este propósito que Generación de Fuego va a servir al Evangelio. Esa es la promesa de Dios. Amén. Gracias, pastor. Gracias, hermano. Bien. Hermanos amados, yo agradezco al Señor y también a los siervos, a nuestros hermanos, ¿no?, que han trabajado para que se lleve también este evento, ¿verdad? Creo que todos nos hemos movido en la iglesia, especialmente, por ejemplo, los recepcionistas, los líderes también, en fin, los de alabanza, ¿no? De alguna manera, ¿cierto? Queríamos que estas 2 noches de seminario bíblico con el pastor Salvador Pérez salga bien también, como lo hemos hecho hace unos días atrás, con otro siervo que ha mandado el Señor de Corea del Sur. ¿Se recuerdan, hermanos? Entonces, creo que estamos aprendiendo también mucho, realmente, ¿cierto? Especialmente, por ejemplo, que esta noche, o estas dos noches nos ha compartido el pastor Salvador. Le agradecemos a la pastora también, también al pastor Andrés, que siempre está, por ejemplo, muy ocupado, digo, muy preocupado, ¿no?, de mandarnos. No, nosotros le pedimos de la misma forma, también queremos, Deseamos que venga el pastor Daniel, el pastor Kim, el pastor, bueno, ya estamos pidiendo y como Dios manda, pide, se os dará. Amén, hermanos. Hemos pedido, el Señor nos ha mandado. Gloria a Dios. Lo bendecimos. Realmente su ministerio, ¿no? Que viaja por el mundo entero, ¿no? Está viajando de una ciudad a otra, en fin, Dios lo está llevando. Y algo que compartíamos con el pastor, mira, ¿no? Bueno, no podían salir por la cuestión del vuelo, ¿no? Había un accidente en Lima, en el aeropuerto, ya lo sabemos, ¿verdad? Pero, y aquí se ha programado el día 20 y 21 a tal hora, tiene que estar acá el pastor, ¿no? Y como aquí es cierto, llegó ese día, no se ha quedado para hoy día ni para mañana. ¿Cómo es lo que hace Dios, verdad? ¿Cómo Dios mueve realmente? Seguramente Dios le dice, no, siervo mío, aquel día tú tienes que estar en la iglesia Generación de Fuego porque estamos esperando recibir el evangelio, la justicia de Dios, estamos esperando. Entonces, por tierra, por aire, en fin, bueno, por tierra llegó, ¿no? Gloria a Dios, aleluya, el Señor lo ha ayudado. Gracias, Señor, gracias, Pastor Salvador, gracias, hermanos. Amén. Gracias, Pastor.